Matijong niphai hini arni Karbi Lo Charli Asong mate Inglongpho atum pen chepate piponsi Bomrui Pathu Aklam along anti drugs awareness campaign chomai padoponlo. Laso amei lake non malom methang Karbi osomar atum ta ongdung rakia ahormu kirim atum ke-ongdung ajok laso rakia ahormu pen chepajok thekji aphan KSA Inglongpho atum pensi Bomrui Pathu Aklam along awareness program padoponlo. Lapen labangso ajaimek along osomar atum aphan arts competition, lapen singing competition, lapen dance competition ta padopon. Lapen pini labangso ajaimek along Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe aphan sitame KSA Inglongpho Howraghat Regional Committee atum pen memorandum mate pinpur alo sitame pajirdun. Pinpur alo along kejongdun lake Volongkom Aji along tin school along street light nangpinangji, Bomrui havar along tovar mesen pen selam ponnangji pusi tokjir alo along pen jongdun. Lapen isi ning arong alamthe lake EM Madhuram Lekthe sitame KSA Inglongpho atum kejongdun ateng pen lamchak chipitekanglo. Non labangso Matijong achiklo amatsi along tin school along sitame street light nangne lapo pusi rat angno lamthe jaiponlo. Lapen tovar abang sitame prapjin pen PWD engineering atum aphan nangtoipo pusi lamthe paklangtekang. Lapen Volongkom Aji rat sai klembangphu mate social worker Sarsing Hanse ahin pen sitame Volongkom Aji arong aphan sitame Rongker karkli amen pen arongtin aphan sitame tangka suri kethom piponji pusi lamthe paklangdun. Lapen cultural night kangpupon lake MAC Doctor Mongve Rongpi ahin pensi ingpuponlo. Lapen labangso kangpupon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe sitame cherap chetodunlo. Bangso along KSA Central Committee Secretary Buddho Terang, Volongkom Aji Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Bomrui Visokoida ME School Headmaster Monodhir Konwar, Rajapathar Sarkari Gaonbura Lokhon Terang, VDP Bomrui Mongol Singh Milik, Sarkari Gaonbura Bomrui Babu Tokbi, rong asar Gudam Rongpi pen chenglok rong throksi rong asar atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen Mirjing Hanse lapen Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Committee, kadokave office bearer atum aphan sitame chorolo, te me-o, isi initiative nanglitum kedeng thek apot. Ahoklo, araki ahormu pulote ilitum kadokave ta isi kachere labang kenangsot. Pi apot ma araki ahormu jongsi ilitum pase nai, ba ilitum ahomaj, ba ilitum asociety pen pavedet nai pulote sonni alam lo. Isi abangke araki ahormu kejorvek abangphu abangpi atum aphan kenep. Lake isi apart lo. Second apart abangke araki ahormu kecho ba kejun. Lahai atum sitame ilitum abangke labangke counseling. Lahai sitame ilitum abang dorkar. Lasi araki ahormu jongsi ilitum ahokpet pen ilitum khang nai ba khang ingtung ba ilitum isi a-campaign, successful campaign pado nai pulote la sonni ahormu. Isi abangke jorvek abangphu abangpi, isi abangke ke-envek abangphu abangpi. La sonni ahormu abangke ilitum klempon nai si neli. Lasi chorolo puthot nanglitum aphan kadokave aphan ta te lason a-initiative kedeng thek apot. Lasi thihek pen neli lamthe la-ansi remix ponlo, kardom. Risomar aphan koson apathek ni labangke anuttin ta responsibility, anuttin ta dore apathek thek thek lo, dak do thek. La non ason ahavar along abang bidam abangke la neli alam lo. Si alanglitum aphan puthot along neli ahin pen choro parlo. Lapen ke ladak isi hini alanglitum pen nangkachiningri pon do. Lasi laso nangkachiningri pon ateng pen, kamu hetame neli lamthe along tame neli ladak pen pachinilo. Ladak solar street light nangji pusi pulo. Ahoklo, kenangsot adim lo. Pen ladak mukhial atum nangthanlo, pini arni anta Bomrui ahavar ke solar tang theklongle lang pusi pu. Lasi ning do alam lo. Lasi non neli prapjin pen la Bomrui ahavar aphan solar kipi ponji aphan neli bor-i ponlo, lapen lamchak kachipi tekanglo, la December achiklo angbong along along neli solar street light kipi ponji aphan neli bor-i ponlo. Lapen ke dothulang ako tovar anat election ahut sitame ladak ahavar atum neliphan nangchoningri pon dolo. Party ticket nangpidet pen alanglitum halaso, kopilo pu ta ho, election a-campaign program sitame alanglitum nangpudunlo. Ye tovar abang inamsat ning do non anta. Lasi labangso tovar sitame neli urgent pen officers mate engineers atum aphan neli pingkha dekpo, lawan apa survey ji aphan. Anti drugs awareness campaign cum art competition. Labangso ajai mek keteng pon chun peme sono non ilitum kachupha pon ateng pen alun sarpo aman pen EM sir Madhuram Lekthe sitame nangchetonglo. Isi alam neli kachoro kangtung abang EM sir aphan ta lalo. Ilitum pini abang labangso Karbi Lo Charli Asong pen labangso anti drugs awareness campaign amei kebi pon abang ke isi ale chetheklonglo, athe ale chetheklonglo pu alam abang lalo. Athe ilitum non hejong labangso amei along nelitum rat atum kesung keboi theklong pen labangso ateng tovar keheno pen chenglok ajo kangting pen kejokji aphan street solar light nangji pu labangso memorandum pilo. Lasi laso ateng pen EM sir sitame rat angno pini lamchak chepitekanglo, street light abang ke non laso chiklo December chiklo angbong pen masi alanglitum nangpatang pilap pu pulo. Lason thaksi tovar sitame penap penapdik angbong pen engineer atum aphan nangtoipo, nangpasurveypo pusi alangli lamchak nangpilo. Lapen nelitum aphan sitame ladak adaito nangpilo, kelangdun nangji aphan abang. Lasi pini labangso Bomrui ahavar along nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan social worker labangso ahavar along Sing Hanse pen chenglok kaprek kaprek la loma leader atum nelitum aphan sponsor nangcherap nangchetongdun pen labangso amei kepadolong lok pen abang ke ilitum Bomrui ahavar arat atum ke penang an ali longlo pusi neli mathadam. Ali longlo abang ke muhet jong ilitum EM sir sitame penang an alam abang ke lamchak chepitekanglo. Lasi laso alamchak abang ke alangliphan nelitum sitame ningthe non labangso chiklo angbong pachun ponpo pusi. Neli ta